Sacred House compound area bhitor te. Hoile bi tate log pai kena bi eneka koi. Kunba manu khan service napai kena thaka manu khan yate fasting kuri kena prayer request hali kena rakhi dia khan. Okay, apni khan ke prayer request kuri kena thaka to, ami ke kam paise de, etu department te. Apni khan ke bishi thanks di ase. Etia hoile bi tension pongji na kuribo karne, prarthana to kuri dibi de, koina tai khan prayer request bi kuri de. Bishi manu ke etu jaga prayer request kuri kena, answer pai kena, aro bima bhal kuri di kena, kam sam success hoi kena, bishi manu ase. Kunba manu to mati bikri kuribo koi kena, sale hobo karne prayer request kuri de. Kunba manu to kinibole bhal jaga pabole karne prayer request kuri. Kunba manu to mota khan hoile bi maiki Isor ichha log pabo karne prayer request kuri. Maiki khan bi mota bhal manu log pabo karne prayer request kuri. Alag alag kisim kisim prayer request kuri ase. Family alag alag hoi jabole thaka. Etu join hobo karne prayer request kura bi ase, bishi ase prayer request. Aro etu jaga te napongji kena khali phone kura bi bishi manu prayer request kuri de. YouTube channel te ami laga number hali dia para bishi manu para ami ke phone kuri. Apni khan laga ministry ke sai kena moi khan bishi khushi pai thake mon te, hoile bi prarthana kuri dibi de, etu karne koina tai khan bishi manu para prayer request kuri. Prayer request kura time te thik ase koina apni khan yate ahibo naparile bi phone para hoile bi pray kuri dibo koina phone para kura time te tai khan ke blessing pai jabo, bima bhal hoi jaibo. Aro ekjon manu Assam para maiki ekjon ase, tai laga life te hodai gora bikhai thake, khasi kuri thake, hoile bi kot jaga te prarthana kurile bi healing napai thaka, ami ke phone kuri kena log pa piche te tai laga jiban te lifetime bima hoi thaka bhal hoise koina bishi thanks di thake de. Ajikali bi tai hodai phone kuri thake. Tai para number ekjon ke dibo, ekjon ke dibo, bishi manu ke di kena, ketiaba 1 baji, 2 baji bi kore. Ketiaba to khosa lage na, ami khan kom mangso thaka karne, 1 baji, 2 baji te tele tele nahai dibo, aru uthabo kuri bi napare, uthabo olai. Eneka prayer request kura khan bishi ase. Tai khan bi biswas kuri kena prayer request kura nisina healing paise to. Aru yate prayer request kuri kena answer napai kena thaka khan karne bi apni laga ichha te tai khan bi prarthana te takat hobole dibi. Apni laga ichha te nathaka karne, biswas te komjor hoa karne, prarthana te komjor hoa karne tai khan napai kena thaki to kunba to. Kunba to prarthana te thik thaka karne, biswas kuri kena ja karne tai khan to blessing pai kena ase to. Koi thaka nisina bacha napai kena thaka bishi manu original blessing mangi kena aha manu pai kena bishi ase de. Etu karne etu prayer request box karne bi milai kena prarthana kuribo. Aru etu mati dia manu family para loi kena church banai dia, aru inverter ani dia, fridge ani dia, alag alag kiba khan ani dia, sob tu manu para bima bhal hoi ja para, rasta khuli ja para, sob tu bhal kam kura karne ase de. Ami khan laga jiban atma bachai dibo karne etu khan ghor sor banai dise to. Etu karne tai khan bhal kam kuri dia nimite tai khan ke tapo blessing pabole dibi. Generation generation tak punchi na khai le bi loi le bi khotam nahoa laga asis dibi de koina bhal kam kura khan karne etu prayer request kura karne sob milai kena bhal kam kura khan manu khan karne eki logote ami khan eki logote prarthana kuribo de. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Iman manu para bhal kam kurise. Tai khan laga jiban opor te khai le bi, loi le bi khotam nahoa laga blessing dibi. Tai khan laga jiban opor te generation generation tak asis pabole dibi de. Apni laga wachan te koise, bhal kam kuri dise koile to tapor blessing pabo koise. Tai khan ke tapor blessing pabole dibi de. Ami khan to khali mukh khali hat request kurina prarthana kuri di ase. Ami khan laga prarthana huni dibi. Iman manu para bhal kam kuri ase, miracle healing program te. Tai khan laga jiban opor te dangor asis dibi de koi kena Nazareth Jisu Krista laga naam para prarthana kuri di ase. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Moi duita thake. Isor logote pongcha laga ekta prarthana thake, napongcha laga ekta thake. Etu to moi laga life. life te depend kura karne koi thaki de moi. Ami laga life te bi poila poila Isor laga atma olop bi listen nokora time te prarthana bi kore, hoile bi prarthana korile bi answer napai. Kitia ami surrender kuri kena mon dikhai kena prarthana kurise, etu time te ami laga prarthana answer paise to. Moi hodai koi thake, fasting kura khan kunba manu to moi laga kotha huni na jai kena bi ase, hoile bi huna manu khan yate thaka khan to hodai huni ase, aru kunba aji aha khan, kali aha khan to ami laga testimony nohuni na bi thakibo pare. Moi laga testimony koi dia aru moi bi bishi ekdam free hoi jai. Nokoile to moi bi kiba nisina, kiba ekta banda nisina thake. Ek time te ami bi paralyze hoi kena, uthibo napare, berabo napare kena tok pai jai. Etu time te moi prarthana kurise. Isor, apni laga kam kuribo moi. Ki ki hoile bi apni laga kam kuribo, ami ke bhal kuri dibi. Koi kena hodai prarthana kuri thake. Aru ekta doctor laga dawai loi kena, ei pura jama kuri kena prarthana kuri kena khabo. Etu bi moi ke healing napai. Prarthana nokorile bi healing napai, korile bi healing napai. Hoile bi ek time te hospital jaile bi moi bhal nohoi. Assam phale black magic, white magic logot beraile bi healing napai. Moi etia to upai nathaka hoi jaise. Mora mori jabo koina akha harai kena thaka laga jibon ekta thakise. Gora kati kena mori jabo naki koina bi bhabna kurise. Hoile bi moribo pare nai. Ek time te moi to, nai, etia to upai nai, Jisu bisari sabo koina bhabna ahi jaise to. Jisu bisari bole cancer patient tate sat te thaki de, tate moi 7 days fasting hoise. Etu time te moi misa pani bi khai thaka, test, tara, kua bi sob khai thaka manu ase. Hoile bi tate cancer patient tate moi pura puri surrender kuri kena, ami laga bimar te etu jaga te nohole to kote bi healing kuribo napara hoise. Hospital laga dawai para bi healing napai. Alag alag prarthana manu para bi healing kuribo napare. Etu to ami laga life to hoise. Etia nohole to koina soku pani olai kena, pani tak bi nakhai kena, din rati din din koi kena, din din thai hoise. 12 baji tak ja din hoise. 7 din hoi kena ami laga paralyze healing paise de. Prarthana kura to bishi important ase. Prarthana kura to bishi powerful ase. Aro tharai iman musto kuri thakile bi prarthana tu chinta kuribo pare de. Rifle kuri pura bi prarthana hi takat ase de. Bomb laga takat pura bi prarthana hi takat ase. Ami khan yate prarthana kuri de, Arunachal, Assam te bi pahunchi jai koa. Etu karne prarthana tu bishi powerful ase. Mon di kena prarthana kuri. Isor logot hona laga prarthana kuribo koile thai hi lobi de. Apni logot ki bimar lagai na ase? Apni thai loi kena, kau mangso tu morai di kena, kau mangso tu komjor kuri di kena, apni hosa laga bi Isor logot log kuribo, Isor para bhal kuribo koina biswas kurise koile to thai loi kena bhal para prarthana kuri kena healing pabole dibi. Apni laga kau te, mangso te, atma te bimar hoi thaka to Isor para healing kuri dibole tai sosta ase to. Bimar dangor nohoi, Isor dangor ase. Tai bachan koa nisina, tai to mori ja bi jinda kuri dibo para Isor ase to. Mountain bi bhangai dibo para Isor. Nodi bi duita bhag kuri dibo para Isor, Isor para napara eku nai. Ami khan ke saas di kena rakhi dia Isor para dia laga ase to. Ami khan ke khabole lobole dia Isor laga blessing ase to. Ami khan prithibi manu khan to nijor para nisina, nijor jana nisina bhabna kura karne blessing bi kom bi hoi jai, bimar simar bi etu para hoi de. Ami khan ke saas di kena laga Isor laga blessing ase de, koina hodai thanks di kena rakhibo lage ami khan. Etia to Isor ichha te beraise koile to, bimar to ki hoile bi healing pabole ase. Apni khan mon di kena, mon bhangai kena prarthana kuri. Prarthana kura to moi koi thaka nisina, eki logote prarthana kura nohonibo koa laga nohoi. Honibo hoile bi separate person te prarthana kura sobse important ase de. Apni lon hobo pare, church hobo pare, ekta tina jaga te kneel down kuri kena, thik pura ghonta, ghonta kuri kena prarthana kuri sabi. Etu time te Isor atma para touch kurise koile to, prarthana kuri bi eni thama thama ahi jabo. Etu karne bar bar prarthana kuribi, Isor laga atma receive kurise koile to, bhoi bi harai jai, sorap bi harai jai. Ami laga life bi eneka kharap hoina koa manu bi nohoi to. Ami likha pura bi nai, hoile bi Isor laga morom ami laga jibon te thake. Moi etu koi thake. Moi etu ki hoile bi katas kuribo pare, humble kuribo pare. Manu laga jibon te humble kura hi sobse important ase de. Chutu kura hi sobse important ase de. Isor laga ichha to tai chutu hoi de. Moi laga life to poila poila laga hisab te jabole olai olai jai. Moi khan laga sab khan laga ghor koi 10 sal hoise to. Hoile bi manu khan sathi khan koi, apni 10 sal koile bi eku success hobole bi nohoi. Bosti te jai kena koi jabi, eneka bi koi, kunba manu suku chura khan. Suku chura khan nohoi, morom hua para bi koi de. Kotha koa bi.